Паян Вологда облаҫӗнчи Череповец хулинче пӗтӗм Раҫҫейри хӗллехи ял вӑййисем пуҫланаҫҫӗ. Ҫак пысӑк ӑмӑртӑва яланхи пекех Чӑваш Ен ушкӑнӗ те хутшӑнать. Вӗсене ӑнӑҫу сунса ӑсатса яракансен йышӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Чӑваш Ен ушкӑнӗнче 17 ҫын. Вӗсем Муркаш, Вӑрнар, Ҫӗрпӳ, Шупашкар, Тӑвай, Етӗрне тӑрӑхӗсенчен. Пурте республикӑри хӗллехи ял вӑййисенче мала тухнӑскерсем. Атлетсем ҫӗршыври ӑмӑртура ҫичӗ енпе вӑй виҫӗҫ. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Владимир Тикинев йӑмӑкӗпе механизаторсен тупӑшӑвӗнче республика чысне хӳтӗлӗ. Вӗсен йӗлтӗрпе чупмалла, трактор рулӗ умне ларса хӑнӑхтару пурнӑҫламалла тата кире пуканӗ йӑтмалла. Владимир Тикинев Раҫҫей шайӗнчи ҫакнашкал ӑмӑртӑва виҫҫӗмӗш хут хутшӑнать. Хатӗрленнӗ тракторпа та хӑнӑхнӑ ӗнтӗ ҫӳреме, йӗлтӗрпе те тренировкӑсене ҫӳренӗ, гирисене те ҫӗкленӗ. Хатӗрленсен ҫитӗнӳ пулать. Программӑра ҫавӑн пекех ӗне сӑвакансен тупӑшӑвӗ, полиатлон, шашка, шахмат енӗпе ӑмӑртусем тата ҫемье эстафети. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Марина Викторова ушкӑнра шахматла выляссишӗн яваплӑ. 2003-мӗш ҫултанах хутшӑнатпӑр. Ҫӗнтерӳҫӗсем те пулнӑ. Кун пек пысӑк шайра халь Чӑваш ҫӗршывне хӳтӗлеме тесе пӗрремӗш хут кайса куратпӑр. Пӑшӑрханатӑп, паллах, кӑштах. Командӑшӑн тӑрӑшас пит. Муркаш тӑрӑхӗнчи Павел Охотников вара йӗлтӗрпе чупассипе ӑмӑртать. Командӑра вӗсем икӗ каччӑ та пӗр хӗр. Ҫак старта тӗплӗн хатӗрленнӗ уйӑх тӑсӑлчӗ. Шанатпӑр хамӑра лайӑх кӑтартасса республика ятне ямастпӑр. Иртнӗ ҫул Чӑваш Ен спортсменӗсем Пермь хулинче хӑйсен ушкӑнӗнче пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал Пӗтӗм Раҫҫейри финала ҫӗршыври 48 регионтан тӑхӑр ҫӗре яхӑн ҫын хутшӑнать. Ӑмӑртӑва Спорт, пурнӑҫ йӗрки федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн йӗркелеҫҫӗ. Вӑл ялсенче физкультура юхӑмне аталантарма, халӑх сывлӑхне ҫирӗплетме пулӑшмалла. Ҫавӑн пекех ҫамрӑксене ялта тӗпленме илӗртмелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Вадим Владимиров.